Mabitso ke a mararo, ke lebitso la ntate, ke lebitso la morwa, ke lebitso la moyo mokgethwa. Senatla sa legodimo mabaledi wa Iseraele. Wena modumo o phelang, modumo o sa hlolweng ke letho. Wena modumo a saleng a ba teng ka nako tsa bontate moholo ba rona. Le ka tjeko o santsane o le modimo Jehova o lokileng, modumo a dikgutsana, modumo a batlholohadi. Papa Jehova ra ikatumetsa mo bosong ba ka tjeko. Wena Alpha le Omega, re kopele tshwarelo ya dibe tsa rona pele mabaledi o lokileng. Tseo re di etsang ka mehla le ka matsatsi Jehova, e ka nna ka menagano, e ka nna ka dipounama tsa rona Jehova, e ka nna ka mesebetsi ya rona mabaledi o lokileng. Papa Jehova, a ke nne wena o tlo re fang tshwarelo eo ya dibe tsa rona. Modimo o lokileng, re rato leboga botshelo mo phirimaneng ya letsatsi mabaledi o lokileng. Batsadi ba bang ba latlhegetswe ke makgabunyane, ba bang ba latlhegetswe ke balekane Jehova, ba bang bana ba latlhegetswe ke batsadi ba bona mabaledi o lokileng. Bana ba fetogile dikhutsana mabaledi senatla sa lehodimo. Bothata ba taba Jehova kore re belegwe re apere lefu, ebile modumo a ka re tsamayang tse re apere lefu. Ha re tsebe sebaka, ha re tsebe motsotso, ha re tsebe ura eo re yang go kgaogana le bao re ba ratang ka yona Jehova lefatsheng la ka kwano. Modumo o lokileng, a ke re phirimaneng ya letsatsi mabaledi o lokileng. Re ithute re le dibopua tsa hao Jehova, re le batho ba lefatshe la ka kwano Jehova o lokileng. Hore thapelo e kgolo ka mohare ha yona e na le boitshwarelo mabaledi senatla sa lehodimo. E re o re itshwarele melato ya rona ya ka ga re itshwarela ba melato le rona. Papa Jehova, ke bolela mafoko ao hobane mabaledi o lokileng. Re tsamaya ka nako tse ding re kgopisana ka hare ho botshelo. Re tsamaya modumo o lokileng re supasupana ka menwana Jehova. Fela sebe sa taba ke hore ha re tsebe mohlang o tlabeng o nkile o mong wa rona lefatsheng la ka kwano. Phirimaneng ya letsatsi Jehova, ke rapedise boitshwarelo. Modumo o lokileng, o mong le o mong a tlabeng a rapela le nna, o a tlabeng a utlwelletse thapelo e phirimaneng ya letsatsi. Ha gona lo a kileng a o sitela, ha gona lo a kileng a utlwisa bohloko phirimaneng ya letsatsi, ke kopela hore e re ha re rapela Jehova re fane maitshwarelo. E nne wena modumo wa ka o yang go re ahlolela dibe tsa rona. E nne wena modumo wa ka o yang go re fa boitshwarelo. Hobane modumo o lokileng ho tsamaya ka go hloka boitshwarelo ke go jara bothata magetleng a rona. Modumo o lokileng, ke boe gape phirimaneng ya letsatsi la ka tjeko, ke lebogele dijo tso re fang tsona ka mehla le ka matsatsi. Ke ka moo mo thapelong ya rona e kgolo Jehova, re lebogela dijo tso re fang tsona ka mehla le ka matsatsi. E ka nna dijo tsa semoya, e ka nna dijo tseo re di apeyang, e ka nna dijo tsa botshelo, e ka nna dijo tsa dilo tso tsotlhe tseo re di kopang Jehova, dintlo, dikoloi, good health mabaledi o lokileng, di-financial breakthrough, di-promotion tseo di lakalakatsiwang Jehova mabaledi o lokileng. Ha re rapela modumo wa ka re re, let your will be done on earth as it is in heaven. Papa Jehova, a re seke ra iphella pelo re le batho ba lefatshe.
ha dilo tse ding mabaledi o lokileng di so fihle, ha e se di manifest Jehova ka mo tlasa lehodimo, ha wena Modimo ka o ise o re fe di breakthrough tsa tsona Jehova o lokileng, a re ska bona kete dithapelo tsa rona di fella mo sebaka-bakeng, a di ska wisa ditumelo tsa rona mabaledi o lokileng. A re tswelle pele fela bjalo Jehova o lokileng, re itshwarelle ka mojakobo ya hao. Tumelo tsa rona Jehova re di nosetse ka mehla le ka matsatsi, hobane Modimo ka o utlwella dikopo tse ngata. Fela Modimo o lokileng ngwana o di filtera go ya ka dinnetsi tsa rona. Ntho engwe Modimo o lokileng eo e re bolayang re le batho ba lefatshe ke go nna mo the unhealthy competition. Ke yona Modimo ka e etsang gore ka nako tse dingwe re itepatepantshe matshelo a rona le matshelo a batho ba bangwe. Kgante Jehova o lokileng o santsane o re beetse tse ntle tse pila ko pele. A re ske ra iphella pelo mabaledi o lokileng. Let your will be done on earth as it is in heaven. A nne wena Modimo ka o re bulelang tseo re di hlokang, o di tlise ka mokgwa re di hlokang ka teng, hobane wena Modimo o tseba maphelo a rona, o tseba dipelo tsa rona mabaledi o lokileng, o tseba tseo re di hlokang Jehova e seng tse rona re di batlang. Jehova phirimaneng ya letsatsi ke santsane ke atumetsa bana ba rona ba ba kwalang di-examination. Papa Jehova theosetsa mohau wa hao hodima dihlalohanyo tsa bona, theosetsa boutlwelo bohloko ba hao Jehova ka hare ho maphelo a bona. Ho na le ntho tse ngata tseo di etsahalang ka bana ba rona Jehova, tse ding ha re di tsebe. Fela Modimo o lokileng ke batlisa ho wena, hobane le ka hare ho Bebele o re tlohelang bana ba tle ho nna, hobane mmuso wa mahodimo ke wa bona. Sebetsa ka bana ba rona mabaledi o lokileng. Tlosa tsohle tse di leng negative Jehova, tseo di affectang matshelo a bona. Tlosa the negative peer pressure Jehova, ba ipone e le di-individual Jehova o lokileng tse di leng unique. Modimo o lokileng phirimaneng ya letsatsi, ke rata o bea bao ba santsane ba kopela mesebetsi ya matsogo. Papa Jehova le bona ske ba latlhela ditoulo, Modimo o lokileng o ya go bula ka nako wena o bonang go tshwanetse ka yona. Nako tse ding Jehova, this race ya lefatshe, we are all in this race, but we are not touching the finishing line Jehova ka nako e tshwanang. Fela bofelong ba letsatsi mabaledi, ha re siana leeto le re tshepetse ho wena Jehova, our destination Modimo o lokileng re ya go fihla, gobane mabelo a rona ga se mabelo a tshwanang. Re fe tlhaloganyo ya semoya, o re fe maikutlo a semoya Jehova. Ba bang mabaledi o lokileng ba hloka manyalo, ba bang Jehova ba hloka mesebetsi ya matsogo, ba bang Jehova ba hloka makgabunyane, ba bang Jehova ba hloka dintlu, ba bang Jehova ba hloka dijanaga. Fela wena Modimo o lokileng, ke wena o tsebang hore Jehova o ya go di bulela ka nako e feng. Modimo o lokileng re kile ra rapella mosebetsi wa kereke o re tswileng mona ka tsatsi la Sontaga. Mohau wa hao Jehova o bonagetse, bogolo ba hao Jehova bo bonagetse ka hare ho lutera ya bobedi lefatsheng la Rankoti ya Jehova o lokileng, ra o leboha. Re leboga mangelo ya tulo le sebaka mabaledi senatla sa lehodimo.
ngwaga o ya bofelong Jehova, re bajadi ba ditshimo tsa rona, re tsamaile re gasa dipeo Jehova, tse dingwe di wetse mo matlapeng, tse dingwe di wetse mo mmung o nonneng. A re ha re tlo wetsa ngwaga wa December Jehova, kgwedi ya December mmabaledi o lokileng, e nne wena Modimo wa ka o yang go re fa tseo di tshwanetseng, e seng tseo rona re di batlang. Bana ba rona ntse ba tsena dikolo, ba tle ba expectile di-results Jehova. Bana ba rona ba matric ba na le diplane tsa bona Jehova tsa di-university. Modimo o lokileng, you will direct the seeds tse kileng ba di bjala mmabaledi o lokileng into the right and proper direction. Modimo o lokileng, COVID e kile a kena ka haro di-business tsa bana ba bo rona bao ba itshebetsang Jehova. Modimo ke kopa go resurrecta their financial statuses. Ke kopela go resurrecta Jehova di-project tse neng di phedisa di-family tseo. Mo kileng ra o sitela teng Jehova, mohlomong re sa tsebe, Papa o lokileng, theosetsa mohau wa hao, theosetsa boutlwe le bohloko ba hao mmabaledi, gobane wena Modimo o Modimo o e leng gore ha nko re furallela sebaka, nko re kwatela Jehova, gobane wena o mo semoyeng. Rona batho ba lefatshe re robala re kwatile, ebe re tsogentse re kwatile Jehova. Fela wena Papa wa re botsa mo dibukeng tsa botshelo gore don't let the sun go down o santsane o kwatile, ebe le tswe gape mo mosong o santsane o kwatetse mo kauleng. Re ka palla bjang Jehova ke go itshwarelana ha respect gore wena Modimo wa ko re itshwarele. How can we expect to love you God and respect you while we don't even see your face? Fela ra palla ke go itshwarela ba kaulengwe mmogo ka rona, ra palla ke go itshwarela bana ba bo rona, ra palla ke go itshwarela ditsala tsa rona, ra palla ke go itshwarela balekane ba rona, ra palla ke go itshwarela basebetsi mmogo ka rona Jehova. Modimo o lokileng, a re ha re tlo sheba maphelo a rona ha December e tlo fela, re bone mohau wa hao hodima matshelo a rona. Re fe bohlale, o re fe the inner peace, o re fe the forgiveness, o re fe the perseverance hodima matshelo a rona. Re tseye matshelo a rona Jehova, ra beya under your divine protection, ra beya ka mo tlase ga your holy hands, gore Modimo o lokileng o kgone go nna our fortress, o kgone go nna our shepherd, o kgone go nna our rock. Gore Jehova le ha re ka tsamaya ka tlase kgoro ya moruti a lefu, ha re tsamaya ka lesedi la hao Jehova, le ka mollo wa lehodimo mmabaledi o lokileng, a gona tlhase ya mollo e yang gore tshwara Jehova. Modimo o lokileng, e ba le rona bosung ba ka tšeko, robala le rona Jehova, o re fihle ka mo tlasa diphiko tsa hao tsa moya. E re ha dira tsa rona di tla Jehova in different ways, in different spirits, in different attacks, Modimo o lokileng o bo re apesitse ka kganya ya hao, o bo re apesitse ka mollo wa lehodimo, di palle ko re fitlhella. Papa o lokileng, mebele e santsaneng e na le dipeine Jehova, a nne letsoho la hao le yang go šidulla.
a oli ya hao ya botshelo Jehova e theogele hodima mebele ya rona mo e utlwang dipeini teng. Papa o lokileng e ba le rona bosong ba kajeko. Re sireletse Papa go fitlha re tsoga mo mosong. O re utlwa re akaretsa dikopo tsa Jehova ka thapelo e kgolo e kileng wa e ruta barutwana ba hao. O re ha le kopane le mpitsa le re, in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.